أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Geçen hutbemde Hazreti Ömer radıyallahu anh ile alakalı olarak bir zikir ettiydim. Bununla alakalı şöyle dahi zikredilmiştir. Hudeybiye anlaşmasına hilaf muhalefet ederek Banu Bakır Kureyş'in halifiydiler bunlar. Bunlar Müslümanların halifi Banu Kuza'ya saldırdılar. Kureyşler Banu Bakır'a yardımcı oldular ve Hudeybiye'nin anlaşmasına bakmadılar. O zaman Abu Sufyan Medine'ye geldi ve anlaşmayı tehdit etmek istedi, yenilemek. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gitti. Ancak Resulullah onun hiçbir sözüne cevap vermedi. Daha sonra o Ebu Bakır radıyallahu anh'ın yanına gitti. Onunla konuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile konuşsun. Ancak o dahi dedi ki ben öyle yapmayacağım. Sonra Ebu Sufyan Hazreti Ömer'in yanına geldi ve onunla konuştu. O cevap verdi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında sen lehinde mi konuşayım? Allah adına yemin ediyorum. Eğer benim yerimde bir çöp dahi olursa ben onunla sizinle savaşacağım. Mekke fethinden bahsederek Dr. Ali bin Salabi şöyle yazmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Marru Zahran vardı, ulaştı. Abu Sufyan kendisi hukukunda korkmaya başladı. Resulullah'ın amcası Hazreti Abbas kendisine fikir verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den aman talep et. Hazreti Abbas beyan eder. Ben Abu Sufyan'a dedim ki yazık. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasında vardır. Abu Sufyan dedi ki annem babam sana feda olsunlar. Kurtulmanın ne yolu var? Ben dedim ki Allah adına yemin ediyorum. Eğer onlar seni yakalarlarsa şüphesiz seni öldürecekler. Benim arkama bin Katar'a. Ben seni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına götüreyim. Ondan sonra kendisinden aman talep edeceğim senin için. Hazreti Abbas diyor ki o benim arkama Katar'a bindi. Ben her ne zaman bir Müslümanın alevlendiği ateşin yanından geçersem sorarlardı bu kimdir? Müslümanlardan yanından geçtiğim zaman geceydi, orada alevler yanıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Katar'ı görürlerdi ve ben onun üzerindeyim. Onlar derlerdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası vardır üzerinde. Sonunda ben Ömer bin Hattab'ın ateşinin yanından geçtim. O dedi ki bu kimdir? Benim yanımda durdu. Abu Sufyan'ı gördü. Dedi ki Abu Sufyan Allah'ın düşmanı.
Her çeşit hamd Allah'ın içindir. Allah-u Teala bize üstünlük verdi. Sonra Hazreti Abbas onu çekerek Resulullah'ın huzuruna gitti. Ebu Sufyan'ı. Ve Hazreti Ömer dahi kendisiyle birlikte Resulullah'a gitti ve arz etti, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bana izin verin, ben bunun kellesini uçurayım. Hazreti Abbas diyor ki ben dedim, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben ona aman verdim. Hazreti Ömer ısrar etti. Ben dedim ki ey Ömer dur. Allah adına yemin ediyorum, eğer Banu Adi ile alakası olsaydı sen böyle söylemezdin. Ve biliyorsun ki bu Abdümenaf mıdır, tandır. Hazreti Ömer dedi ki ey Abbas dur. Allah adına yemin ediyorum. Sen Müslüman olduğun zaman ben o kadar mutlu oldum ki eğer benim babam Hattab dahi Müslüman olsaydı o kadar mutlu olmazdım. Ben bilirdim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in senin iman etmeni çok seviyordu. Hattab'ın Müslüman olmaktan, eğer o Müslüman olsaydı. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dedi ki ey Abbas, Abu Sufyan'ı beraber götür ve sabah getir. Her neyse bu konuşma oldu Hazreti Ömer ve Hazreti Abbas'ın. Ve sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abbas'a dedi ki bunu götür. Sığınma verdim, onu götür. Ona bir şey dememelisiniz. Abu Bakır bin Abdurrahman'da rivayet edilmiştir. Şaban 7 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Umar bin Hattab'a bir seriyede 30 kişiyle beraber Kabile Havazi'nin bir dalına gönderdi. Turba. Mekke'den 2 günlük mesafede bir vadinin adı Turba'dır. Orada bunu Havazin yaşıyorlardı. 2 günlük mesafenin zikri oluyorsa eski günlerin binekler vardı. At yahut develer, onlarla alakalı olarak zikrediyorum. Burida Aslami'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber ahalisinin meydanında indiler. Bayrak Hazreti Ömer bin Hattab'a verdi. 2 günlükle alakalı olarak, çünkü günlerle alakalı olarak bir referans varsa onu izah ediyorum. Her nerede olursa olsun. Yazılıdır. İlk defa Hayber gazvesinde bayrak zikredilmiştir. Ondan önce yalnız küçük bayraklar olurdu. Bu zikir oluyordu. Burada Aslami'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber meydanına indi. Bayrağı Hazreti Ömer bin Hattab'a verdi. Bunun izahatı vardır siret kitaplarında. İlk defa Hayber gazvesinde bayrak zikri vardır. Bundan önce yalnız küçük küçük bayraklar olurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı siyah idi. Hazreti Ayşe'nin çadırından yapılmıştır. Adı Ukab idi. Ve kendi bayrağı bir bayrak beyaz idi. Hazreti Ali'ye verdiydi onu. Daha önce bir zikredildiği bayraktan siyah idi. Hazreti Ayşe'nin Ummul Mu'mininin çarşafından yapıldı ve beyaz vardı. Onu Hazreti Ali'ye verdiği birisini Hubabil Munzir ve birisi Sa'd bin Ubada'ya verdi. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e teşrif buyurduğu zaman baş ağrısı başladı ve gelemedi. O sefer ilk olarak Hazreti Ebu Bakir'e bayrağını verdi. Sonra aynı bayrak Hazreti Ömer'e verdi. O gün çok savaş oldu. Fakat Müslümanlar kaleyi fethetmediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yarın öyle birisini ben bayrak vereceğim ki onun vasıtasıyla Allah-u Teala bizi zafere ulaştıracak. Ertesi gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o bayrağı Hazreti Ali'ye verdi.
onun eliyle Allah-u Teala zafere ulaştırdı Müslümanları. İbn-i İshak diyor ki ben İbn-i Şahab Zuhri'ye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'in hurmaları hangi şartlarla Yahudilere verdiydi? Zuhri dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaştan sonra Hayber'e muzaffer oldu ve fey malından idi Hayber. Allah-u Teala onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi. Bunun 1/5'ini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için idi ve onu kendisi Müslümanlar arasında dağıttı. Yahudilerden evi bırakmaya razı olanlar kaleden indiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları çağırarak dedi ki savaştan sonra evlerini bırakmak istiyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları çağırdı ve dedi ki eğer isterseniz bu mallar size verilebilir. Şu şartla siz onlarda çalışın orada ve onun meyvesini bizim ve sizin aranızda bölüştürülecek. Eğer isterseniz burada kalmak isterseniz ben sizi yerleştireceğim. Nerede Allah-u Teala yerleştirirse. Onlar kabul ettiler. Yahudiler orada çalıştılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah bin Ravaha'yı gönderiyordu. O bahçenin meyvesini dağıtıyordu. Yahudiler arasında adalet yapardı. İyi kendisi alsın, insaf ile bölüştürüldü. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh dahi Resulullah'tan sonra aynı şekilde Yahudi ile muamele yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı gibi. Hazreti Ömer dahi hilafetinin başında aynı muamele yaptı. Sonra Hazreti Ömer öğrendi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalıkta öldüydü. Hastalıktan sonra dedi ki Arabistan'da 2 din beraber kalacaklar. Hazreti Ömer araştırdı ve bu ispat edildiği zaman Hayber'in Yahudilerine yazdı. Allah azze ve celle sizi evden çıkarmanız için emretti. Bana haber ulaştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Arabistan'da Yarımadası'nda 2 din beraber kalmayacak. Onun için her kimin yanında Resulullah'ın bir anlaşması varsa onu alarak bana gelsin ki ben onu yürürlüğe koyayım. Ve kimin elinde yoksa öyle bir anlaşma o evden çıkmak için hazırlansın. Eğer anlaşma varsa Resulullah söz verdiyse o zaman iyi. Onu tamamlayacağım. Ancak eğer yoksa o zaman mutlaka bu yeri bırakmanız gerekecek. Hazreti Ömer onları evden çıkardı. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in anlaşması yoktu ellerinde. Hazreti Abdullah bin Ömer diyor ki ben Hazreti Zübeyir bin Al-Avam ve Hazreti Mikdad bin Aswad Hayber'de kendi mallarımızı görmeye gittik. Orada biz ayrı ayrı kendi malımıza gittik. Geceleyin bana saldırıldı. Ben kendi yatağımda uyuyordum. Benim ellerimin bağı çekildi. Sabah oldu. Benim her iki dostu bağırarak bana geldiler ve sordular ki kim yaptı seninle? Ben dedim ki ben bilmiyorum. Ve diyor ki onların ikisi benim ellerimi düzelttiler. Ondan sonra beni alarak Hazreti Ömer'in yanına geldiler. Ömer dedi ki bu Yahudilerin göre işidir. İnsanlar için konuşmak için ayağa kalktı Hazreti Ömer. Dedi ki ey insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'in Yahudileri bu şartla muamele yaptıydı. Biz ne zaman isterseniz sizi çıkaracağız. Yahudiler Hazreti Abdullah bin Ömer'e saldırdılar. Ve onun ellerinin bağını çıkardılar. Siz onu da öğrendiniz. Bundan önce Ansari'ye dahi bunlar saldırdılar. Şüphe kalmadı. Onların dostlarıdır. Orada başka bir düşmanımız yok. Onun için kimin Hayber'den bir malı varsa onu korusun. Çünkü ben Yahudileri çıkaracağım. Sonra kendisi onları çıkardı. Hazreti Abdullah bin Makraf beyan eder. Hazreti Ömer Yahudileri Hayber'den çıkardığı zaman Ansar ve Muhacirler arasında bindi.
ve Hazreti Cabbar bin Sakhr ve Yazid bin Sabit ile beraber çıktı. Hazreti Cabbar Medine ahalisi için tahmin eden malları ve Hayber'in onun ahalisi arasında bölüştürdü bu daha önce var olan şeye göre. Bu olay vardı. Bir kadın mektup alarak gidiyordu Hazreti Hatib el-Alaka olarak gizli bir şekilde Mekke'nin müşriklerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iradesi konusunda haber gönderdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah-u Teala tarafından bilgi verildi. Hazreti Ali gönderdi. Kadın yakalandı yolda. Ondan sonra Hatib ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Özrünü ileri sürdü. Ve kendi imanı konusunda dedi ki benim imanımda bir zaaf yoktur. Kamil olarak inanıyorum. İnandırdı Hazreti Hatib. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kabul etti. Ancak Hazreti Ömer dedi ki ya Resulullah bana izin verin ki ben bu münafığın kellesini uçurayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o Bedir gazvesine katıldı ve sen ne bilirsin? Allah-u Teala onları gördü. Bedir'e katılanları ve dedi ki ne yaparsanız yapın. Ben sizin günahlarınızı göz ardı ettim ve sizi affettim. Başka bir olay daha vardır. Hazreti Ömer ile alakası yoktur. Fakat arada zikir, Hazreti Ömer'in zikri var, onun için beyan ediyorum. Hazreti Abu Katada diyor ki Huneyn olayı olduğu zaman ben Müslümanlardan birisini gördüm. Müşriklerle savaşıyor. Ve başka bir müşrik var ki arkadan gizli bir şekilde Müslümana saldırıyor. Saldırmak istiyor. Onu öldürsün. Bunu görerek ben hemen ona gittim. Bir Müslümanı arkadan gizlice saldırmak istiyordu. O beni öldürmek için elini kaldırdı. Ve ben onun elini saldırdım. Ve onu kestim. Ondan sonra o beni yakaladı. O kadar kuvvetli bir şekilde yakaladı ki ben çaresiz kaldım. Sonra o beni bıraktı. Gevşedi ve ben onu ittim. Ve onu öldürdüm. Bu durum oldu. Müslümanlar yenilerek kaçtılar. Ben de kaçtım. Sonra bir de ne göreyim? Hazreti Ömer bin Hattab insanlarla beraberdir. Ben ona dedim ki insanlara ne oldu? Niye kaçtılar? Dedi ki Hazreti Ömer Allah'ın menşei Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geri geldik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her kim bir öldürülmesi konusunda delil ileri sürersek onu öldürmüştür. O öldürülenin malı katilin olacak. Ben kalktım ki kendi öldürdüğüm zaman hakkında şehadet bulayım. Fakat hiç kimse görmedim ki bana şehadet etsin. Sonra oturdum yerime. Sonra aklıma geldi. O mektul olayını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e zikrettim. Kendisiyle oturanlar birisi dedi ki onun silahları zikretti benim yanımdadır. O silahlar yerine ona bir şey vererek razı edin. Hazreti Ebu dedi ki hayır böyle olamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in azıcık bir şeye versin ve Allah-u Teala'nın arslanlardan birisini bıraksın. Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den savaşan Hazreti Abu Katada diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı. Bana malzemeyi verdi. Ben küçük bir bahçe satın aldım. Hurmanın ve ilk olarak ben onu mal edindim İslam zamanında. Hazreti İbni Ömer'den rivayet edilmiştir. Biz Huneyn'den geri döndüğümüz zaman Hazreti Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir nazar konusunda sordu. Cahiliye zamanında nazar ettiydi. Yani itikaf. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunu tamamlayın. İster cahiliye zamanından olsun onu tamamla. İslami talimatının içinde kalarak her ne şart olursa onu tamamlamak gereklidir. Tabuk gazvesi
Hazreti Ömer'in rolü neydi? Ne zikir vardır? Tabuk zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından para istendi. Bunun hakkında Hazreti Ömer kendi olayını bahsediyor. Bir gün bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sadaka yapalım. O zaman mal vardı yanımda. Dedim ki eğer ben bir gün Hazreti Ebu Bakır'ı üstün çıkabilirsem bugün üstün çıkacağım. Ben kendi yarım malımı aldım. Getirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ehlin için ne geri bıraktın? Ben dedim ki bu kadar. Getirdiğim kadar geri bıraktım evde. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ebu Bakır elinde ne varsa hepsini getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Ehlin için ne bıraktın? Dedi ki onlar için Allah ve onun Resulünü bıraktım. Hazreti Ömer diyor ki ben dedim ben asla kendisini geçemem. Bu olay üzerine Hazreti Müslim radıyallahu anh beyan eder. Bir cihad zamanında cihad hakkında Hazreti Ömer radıyallahu anh beyan eder. Aklıma geldi. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh daima beni geçiyor. Bugün ben onu geçeceğim. Onu düşünerek ben evime gittim ve malımdan yarı malı alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldim. O zaman imtihan için musibet zamanıydı. Fakat Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh bütün malını getirdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna sundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sundu ki evde ne bıraktın? Hazreti Allah ve onun Resulü Hazreti Ömer radıyallahu anh beyan eder. Bunu dinleyerek ben çok utandım. Ve dedim ki ben bugün çok çaba sarf ettim ve onu geçmek istedim. Fakat bugün yine Ebu Bakır beni geçti. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Öyle bir zaman idi ki ilahi dine kendi canlarını keçi ve koyunlar gibi kesiyorlardı. Mal bir yana Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh birden daha fazla bütün malını getirdi. Bir defa değil, birden daha fazla defa hatta iğne dahi evde bırakmadı. Aynı şekilde Hazreti Ömer kendi inşirahına göre, kuvvetine göre ve Osman kendi gücüne göre Allah hazıl kıyas, Allah kadril maratib. Bütün sahabeler kendi canları ve mallarıyla ilahi din için canlarını vermeye hazır olurlardı. Bir öyledirler ki cemaat hakkında diyor biat ederler ve kabul ederler ki biz dinimizi dünyadan üstün tutacağız. Ancak yardım zamanında böyle sevgi ile bir dini bir insan bir gaye elde edebilir mi? Böyle insanların varlığı faydalı olabilir mi? Hayır, asla. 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 Allah-u Teala der ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ Siz en sevdiğiniz eşyaları Allah Teala'nın yolunda sarf etmezseniz ona kadar hayıra asla ulaşamazsınız. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldüğü zaman, vefat ettiği zaman Hz. Ömer radıyallahu anh'ın tepkisi neydi? Hz. İbni Abbas'ten rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı yaklaştı ve evde erkekler vardı. Hz. Ömer bin Hattab dahi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki gelin ben size bir yazı yazayım. Ondan sonra siz de sapmazsınız. Hastalığın son günlerin zikridir. Hazreti Ömer dedi ki insanlara dedi orada oturanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok hastadır ve elinizde Kur'an vardır. Sizin için Allah-u Teala'nın kitabı yeterlidir. Evdeki insanlar ihtilaf ettiler ve tekrar ettiler. Orada tartışma başladı. Onlardan bazıları derlerdi ki kağıt ve kalem getirin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir yazı yazdırsın. Ondan sonra sapmazsınız. Onlardan bazı kimseler diyorlardı Hazreti Ömer'in sözünü eziyet vermeyelim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e.
onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında çok konuştular. Tartışma başladı. İhtilaf ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, gidin buradan. Bunun detayları Sahih Müslim'in rivayetidir. Sahih Buhari'de dahi onun detayları var. Orada Ubeydullah bin Ubeydullah'dan Mervi rivayet edilmiştir. Hazreti İbn Abbas'tan rivayet etmiştir. Diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve hastalığı çok saldırdı kendisine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana yazı malzemesini getirin ki ben size öyle bir yazı yazayım ki ondan sonra siz unutmazsınız. Hazreti Ömer dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e üstün çıkmıştır hastalık. O zaman Allah-u Teala'nın kitabı var elimizde. Kur'an-ı Kerim vardır. Bizim için yeterlidir. Onun için Resulullah'a sıkıntı vermeyelim. Bunun üzerine kendi aralarında ihtilaf ettiler. Ve çok gürültü oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi kalkın buradan gidin. Benim yanımda kavga etmemelisiniz. Bunun üzerine İbn Abbas dışarı çıktı. O diyordu ki çok büyük zarar şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mani olundu yazı yazmasına mani olundu. Bunun da izahatında Hazreti Seyyid Zanul Abdin Veliullah Şah radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Onun bir kısmını beyan ediyorum. La tazillu ba'da. Bu hadisteki kelimeler. Bu Amr izah etti ki son zamanda dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzülüyordu. La tazillu ba'da. Siz unutmayasınız yazı yazmak konusunda. Unutmak ve yoldan sapmak her iki anlamda kullanılır bu kelime. Galabahul vacuh. Hastalık zayıf düşürdü. Eziyet çoğalmasın. Bu Hz. Ömer'in söylediğinin kelimeleridir. Ölümün Hz. Ömer zikir aklına gelmiyordu. İndallahi kitabullahi ve hasbuna. Hz. Ömer dedi ki şunun için dedi ki Allah-u Teala diyor ki ma farratna fil kitabe min şeyin. Ve An'am suresindedir. Tibyanın lekulle şeyin. Bu kitap her şey açıklayarak beyan ediyor. Biz içinde bir eksiklik bırakmadık. Sonra diyor ki la yambagi indi tanazavu. Bazı kimseler Hz. Ömer gibi rakik kalpli olanlar dediler ki böyle bir zamanda Resulullah'a eziyet vermemeliyiz. Bazı kimseler dediler ki Resulullah'ın emrini tamil etmeliyiz. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan gitmelerini emretti. Aralarında tartıştıkları zaman dedi ki burada gürültü yapmayın. Bundan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kitabullah bu durumda dahi kabul ediyordu. Hazreti Ömer'in sözünü dinledikten sonra kağıt kalem tekrar getirin demedi. Buhari'nin diğer kitaplarından anlaşıldığı gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olaydan sonra birkaç gün diri kaldı ve bazı vasiyetlerde dahi bulundu. Fakat bunu tekrar etmedi. Öyle anlaşılıyor ki yazdırmak istediği konular Kitabullah'ta vardı zaten. Ya Kur'an-ı Kerim'e yapışık kalmayı nasihat etmek istiyordu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'i destekledi ve sessiz kaldı. Bu terbiyedir ki sözde ulemalar buna aldırış etmiyorlar. Hazreti Şah Sahab diyor. Hazreti Ömer'in terbiyesi vardı. Ulemalar buna aldırış etmiyorlar. Bir düşünceyi ileri sürüyorlar. Ondan sonra onu vehiy ilahi zannediyorlar onu. Diyor ki bu güzel örneği asla unutmamalıyız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim önümüze serdi. Kitabının önünde her şey yoktur. Kal ademdir. Urva bin Zübeyir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zevcesi Hazreti Ayşe'de rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti ve Hazreti Ebu Bakir
O zaman Suna'daydı. Suna Medine'den 2 kilometre mesafededir. İsmail dedi ki के मुज़ाफ़ात में थे। ये खबर सुनकर हज़रत उमर खड़े हुए, जो वफ़ात की खबर सुनी। हज़रत उमर तो बाहर गए हुए थे मुज़ाफ़ात में, लेकिन जब bunu dinleyerek Hazreti Ömer ayağa kalktı. Ölüm haberini dinlediği zaman. हज़रत उमर खड़े हुए और कहने Hazreti Ebu Bakır dışarıdaydı. लगे फौत नहीं हुई। Vefat haberi duyulduğu zaman हज़रत उमर कहा करते थे, Hazreti Ömer kalktı ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum ki Resulullah ölmemiştir. Hazreti Ayşe diyordu ki Hazreti Ömer diyordu Allah adına benim kalbime aynı şey geldi. Ve dedi ki हाथ पाँव काट दे। इतने में हज़रत अबू बकर Hazreti Ömer dedi ki नहीं थे हज़रत उमर के Allah mutlaka kendisini kaldıracak. शादी दोबारा Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır geldi. Kabul etmiyordu ki Resulullah vefat etmiştir. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से कपड़ा हटाया, Mutlaka dirilecek diyordu. Hazreti Ebu Bakır geldi. Hazreti Ebu Bakır'ın çehresinden öptü. Dedi ki annem babam size feda olsunlar. जिसके हाथ में Siz hayatınızda dahi öldükten sonra paksınız. Allah adına yemin ediyorum. Benim canım elindedir. Allah size 2 ölüm vermeyecek. Bunu diyerek dışarı çıktı Hazreti Ebu Bakır. İnsanların yanına gitti ve dedi ki yemin eden dur. Hazreti Ömer'e dedi ki ey yemin eden dur. Hazreti Ebu Bakır konuşmaya başladı. Hazreti Ömer yere oturdu. Hazreti Ömer hamd ve sana etti ve dedi ki Ala man kana yabudu Muhammadan sallallahu aleyhi ve sellem fe inna Muhammadan kad mata ve man kana yabudullaha fe innallaha hayyun la yemut. Bakınız kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tapıyordu dinlesin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz vefat etti. Her kim Allah'ı ibadet ediyordu hatırında olsun ki Allah diridir. Asla ölmeyecek. Hazreti Ebu Bakır bu ayeti indi. İnnaka meyyetun ve innahum meyyetun. Siz dahi ölensiniz ve onlar da öleceklerdir. Sonra bu ayet okudu. Ve ma Muhammedun illa Resul. Kad halat min qablihir rusul. Afayim mata o kutelen kalabtum ala akabikum ve men yenkalib ala kifehe falan yuzur Allah şey'a. Ve seyyedzillahu şakirin. Muhammed yalnız Allah'ın bir Resuludur. Kendisinden önce bütün Resuller vefat ettiler. Eğer kendisi vefat ederse yahut öldürülürse siz geri mi döneceksiniz? Her kim geri dönerse Allah'a asla zarar vermeyecek. Allah şükredenlere mutlaka mükafat verecek. Diyor ki Hazreti insanlar o kadar anladılar ki hıçkırarak öldüler. Hazreti İbni Abbas diyor ki Allah adına yemin ediyorum. Öyle anlaşıldı ki Ebu Bakır bu ayeti okuyuncaya kadar insanlar sanki bilmiyorlardı ki Allah-u Teala bu ayeti indiydi. Yani bütün insanlar bu ayet kendisinden öğrendiler. Sonra insanların kim dinlediyse bu ayeti okuyordu. Zori diyordu ki Seyyid bin Musayyib bana anlattı. Hazreti Ömer dedi ki Allah adına yemin ediyorum. Ben Hazreti Ebu Bakır'ın bu ayetini okuduğunu dinledim. O kadar korktum ki benim ayaklarım beni tutmuyordu. Ben yere düştüm. Hazreti Ebu Bakır'ın bu ayeti okuduğunu öğrendim. Anladım ki Resulullah vefat etmiştir. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beyan eder. Tercümesini okuyayım. Kelimeler daha sonra gelecek basıldığı zaman İbn Abbas'a rivayet eder. Ebu Bakır çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatı zamanında Ömer insanlarla bir şey söylüyordu. Diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmedi. Diridir. Ebu Bakır dedi ki ey Ömer yere otur. Ömer oturmadı. İnsanlar Ebu Bakır'ın yanına dikkat ettiler.
Ömer'i bıraktılar. Abu Bakır dedi ki hamd ve saladan sonra açık olsun ki aranızdan kim Muhammed'e ibadet ediyorsa anlaşılır ki Muhammed vefat etti. Ve her kim aranızdan Allah'a ibadet ediyor da Allah diridir. Asla ölmeyecek. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünün üzerinde delil şudur. Allah-u Teala buyurdu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yalnız bir Resul'dur. Ondan önce bütün Resuller bu dünyadan geçtiler. Yani vefat ettiler. Ve Hz. Ebu Bakır ve Şakirin ya kadar bu ayeti okuyarak okudu. Sonra diyor ki Rabi dedi ki Allah adına yemin ediyorum sanki onu bilmiyorlardı ki bu ayet dahi Kur'an'da vardır. Ve Ebu Bakır'ın okumasıyla onu öğrendiler. Bu ayeti bütün eshablar Ebu Bakır'dan öğrendiler. Ve hiçbir sahabi baki kalmadı ki bu ayeti okumuyordu. Ömer dedi ki Allah adına ben Ebu Bakır'dan bu ayet dinledim. O okuduğu zaman ben onu dinlemekte öyle yaralandım ki benim bacaklarım beni tutmuyor. Ben yere düşüyorum. Bu ayeti dinlediğimden beri. Bu kelime dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ve burada Kastalani Şerab Buhari'nin rivayetidir. Hz. Mesih Maud aleyhisselam diyor. Ömer bin al-Khattab yukallimun nasa yekulu lahum amata Resulullah ve la yemutu hatta yaktulul munafikin. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyordu insanlarla ve diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmedi. Münafıkları öldürmeden Resulullah ölmeyecek. Sonra diyor ki Al-Milal ve Nihayet Şahristani'de aynı yazı vardır. Tercümesi şöyledir. Ömer Hattab diyordu ki kim bu derse ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldü, ben bu kılıçla onu öldüreceğim. Hatta gökyüzüne kaldırılmıştır. İsa'nın kaldırıldığı gibi. Ebu Bakır dedi ki her kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e ibadet ediyorsa o mutlaka vefat etmiştir. Her kim Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Allah'a ibadet ediyorsa o Allah diridir, ölmeyecek. Yani bir tek Allah'da sıfat var ki ebedi olarak yaşıyor. Diğer insanlar ve hayvanlar ölürler. Onlar üzerinde hulud düşüne belki daima yaşayacak. Fakat ondan önce ölüyorlar. Sonra Hazreti Ebu Bakır bu ayet okuduğu tercümesi şöyledir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Resul'dur ve bütün Resuller dünyadan geçtiler. Eğer kendisi vefat ederse yahut öldürülürse siz dininden dönecek misiniz? O zaman insanlar dinleyerek döndüler. Şimdi düşünün. Hazreti Ebu Bakır'ın eğer Kur'an'dan bu delil değil idiyse bütün insan ve peygamberler vefat ettiler. Eğer bu delil katiyetu dalale değil idiyse eshablar kendisine göre 100.000'e yakın idiler. Belki ondan daha fazla idiler. Delil veriyor. Allah Teala anlatıyor. Yalnız zanni ve şüpheli bir emir üzerinde nasıl kabul ettiler ve hüccet ileri sürmediler ki ya efendim bu selil natamamdır ve nefsi katiyetu dalalet elinizde yok. Siz hala bir haber misiniz ki Kur'an Rafiuka ilayyada Hazreti Mesih'in Ansiri Beddi cismiyle gökyüzüne gittiğini beyan ediyor. Barrafahullahu ileyh dinlemediniz mi? Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gözüne gitmesi nasıl zordur. Eshablar Kur'an'ı biliyorlardı. Ayeti dinleyerek ve halat kelimesini onun izahatını afa immata kotelada görerek hemen kendi düşüncelerini terk ettiler. Evet onların kalpleri Resulullah'ın ölümünden sonra yaralıydılar ve zayıf düştüler. Hazreti Ömer dedi ki bu ayetin dinledikten sonra durum böyle oldu ki benim bacaklarımı kaldırmıyor ve ben yere düşüyorum. Subhanallah. Ne Said
ve vakkaf indel Kur'an idi. Ayeti düşünerek aklına geldi. Bütün eski peygamberler vefat ettiler. O zaman ağlamaktan başka çare kalmadı. Başka bir şey yapmadılar. Sonra başka bir zamanda Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şöyle demesi. Her kim Hazreti Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem konusundaki bu kelime ağzından çıkarırsa ki öldü. Ben onu bu kılıçla öldüreceğim. Bundan anlaşılıyor ki Hazreti Ömer bu düşünce yüzünden Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı konusunda gulub idi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldü kelimesi var ya, onu yanlış görüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır mükafat versin. Bu fitne yok ettiği zaman ve delil ileri sürerek, ayet-i kerime ileri sürerek anladı ki bütün peygamberler vefat ettiler, geçmiş. Gerçekten bu teşrihden dahi Feyzi Abidin kalancılarını öldürdü mü? Müslüman Kazab-ı Asvad-ı Ansi'yi öldürdüğü gibi gerçekten bu tasrihden daha fazla Feyzi Acab'ın öldürmeyi eshablar bu katil düşünceyi dahi sona erdirdiler. 4 Kazab değil 5 Kazab öldürüldü. Burada diyor ki ya ilahi onların canına merhamet eyle. Eğer burada halat bu anlamı yapılırsa bazı kimseler gökyüzünde de vardır. O zaman Hazreti Ömer haklı sayılıyor. Ve bu ayet zararlıdır. Ona destekleyicisidir. Fakat bu ayetin ikinci kısmı izahat şeklindedir. Afayim mata o kutela. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır'ın gözü gitti. Zahir ediyor ki ayetin bu anlamını almak ki bütün peygamberler geçtiler. Öldükten sonra gitti ya diri gittiler. Bu tarihi ve Allah-u Teala menşeine bir iftiradır. Ve böyle bir iftira bilerek yapan kıyamet gününden korkmazlar. Allah-u Teala'nın izahatına aykırı mana ileri sürerler. Onlar şüphesiz ebedi lanetin altındadırlar. Fakat Hazreti Ömer radıyallahu anh o ana kadar bu ayeti bilmiyordu. Ve diğer bazı eshablar dahi bu yanlış düşünce içindeydiler. Ve unutuyorlardı. İnsanın beşeri durumudur. Onun kalbinde vardı. Bazı peygamberler yaşıyorlardı ve dünya gelecekler. O zaman niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmesin? Hazreti Ebu Bakır bütün ayeti okuyarak ve afayim mata kutela anlatarak kalpleri yerleştirdi. Halatın anlamı iki haffe anıftan ölmek yani tabii ölüm ve öldürülmek. Sonra muhalifler kabul ettiler hatalarını ve bütün hesaplar bu kelime üzerinde anlaştılar. Bütün eski peygamberler vefat ettiler. Sonra afayim mata kutela'nın büyük bir etkisi oldu ve herkes bütün muhalifane düşüncelerinden rücu ettiler. Elhamdülillah ala zalik beyan etti. Birçok defa beyan ediyor. Bütün eshapların şehadeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı üzerinde oldu. Bütün peygamberler vefat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Resulullah hakkında dedi ki ölmedi ve kılıcını çıkarıyor. Fakat Hazreti Ebu Bakır ayağa kalkıyor ve bu hutbe okuyor. Ma Muhammedun illa Resul. Kad halat min qablehir Resul. Şimdi bu zamanda bir kıyametin bir manzarasıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan gitmiştir. Ve bütün eshablar vardır. Hazreti Usame'nin ordusu da gitmemişti. Hazreti Ömer'in demesi üzerine yüksek sesle diyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ve delil ileri sürüyor. Ma Muhammedun illa Resul. Bundan eğer eshabların zamanı Hazreti İsa aleyhissalatü vesselam hayatı olsaydı mutlaka söylerdi. Ama herkes sessiz kaldı ve sokaklarda diyorlar, ayet okuyorlardı.
Sanki bu ayet bugün indi. Bazıları eshab-ı münafık değildiler ki Hazreti Ebu Bakır'ın korkarak sessiz kaldılar. Ve Hazreti Ebu Bakır'ı reddetmediler. Asıl şuydu. Hazreti Ebu Bakır beyan etti. Onun için herkes boyun eğdi. Budur icma-i sahaba. Hazreti Ömer dahi aynısını diyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar gelecek. Fakat bu delil kamil olmazdı. Kamil o zaman olurdu ki hiçbir istisna olmasaydı. Hazreti İsa gökyüzüne gittiyse ve orada gelecekse o zaman bu delil ne o ileri sürülebilirdi. Sık sık Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu olayı beyan etti değişik yerlerde. Değişik olaylar şu gaye içindir ki Hz. İsa'yı gökyüzünde diri olduğunu zannediyenler var ya, onların zihninde bu çıkarılsın ki hiçbir beşer gökyüzüne gitmedi ve gidemez. Aynı şekilde Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiştir. Hz. İbni Abbas'ten rivayet edilmiştir. Hz. Ömer'in hilafet zamanında bir defa ben kendisiyle birlikte gidiyordum. Kendi bir işi için gidiyordu. Elinde bir kırbaç vardı. Benim yanımda başka birisi yoktu. Kendisiyle konuşuyordu. Ve kılıç vuruyordu arkaya. Bana dedi ki, ey İbn Abbas, sen biliyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği gün ben o sözü niye söyledin? Resulullah ölmedi ve her kim böyle derse ben onu kılıçla öldüreceğim. Hazreti İbn Abbas diyor ki ben dedim ki Emirül Müminin ben bilmiyorum. Siz biliyor olacaksınız. Hazreti Ömer dedi ki siz niye dediniz? Hazreti Ömer dedi ki Allah adına yemin ediyorum. Sebebi şuydu. Ben bu ayeti okuyordum. Ve kazalika cealnakum ummetan vasatal letekunu şuhada alen nase ve yekunur rasulu aleykum şehida. Böylece biz size şahit yaptık ve Resul size şahit olsun. Allah adına yemin ediyorum ki ben düşünüyordum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ümmeti içinde diri kalarak onların amellerini şehadet edecek. Bu sebepten dolayı ben o gün öyle söyledim. Konuştuğum sözü söyledim. Hazreti Ebu Bakır'ın Hazreti Ömer'in hilafeti hakkında zikir vardı Sahih Buhari'de. Daha önce de beyan edildi. Tekrar beyan edeyim. Ansar Bani Sa'da'nın evinde Sa'd bin İbada yanında buluştular ve dediler ki aramızdan bir amir olsun ve bir amir aranızdan olsun. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer bin Khattab ve Hazreti Abu Ubeyda bin Al-Cerrah onun yanlarına gittiler. Hazreti Ömer konuşmak istedi. Hazreti Abu Bakır sessiz kalmasını istedi. Hazreti Ömer diyordu ki Allah adına ben konuşmak istedim ki öyle bir konuşma hazırladıydım. Çok seviyordum ben onu. Korkuyordum ki Hazreti Ebu Bakır ona ulaşamayacak. Öyle konuşamayacak. Ondan sonra Hazreti Ebu Bakır konuştu. Ve öyle konuştu ki balagatta bütün insanların konuşmasından daha ileriydi. Bu arada dedi ki biz amiriz ve siz vezirsiniz Ansar. Vahb bin Munzir bunu dinleyerek dedi ki hayır asla. Allah adına yemin ediyorum ki hayır asla. Allah adına yemin ediyorum ki böyle yapmayacağız. Bir amir bizden olacak ve bir amir sizden. Hazreti Ebu Bakır dedi ki hayır amir biziz ve siz vezirsiniz. Çünkü bu Kureyşliler nesep bakımından bütün insanlardan üstündürler. Ve eski Arap'dırlar. Onun için Ömer yahut Abu Ubeyda biat edin. Hazreti Ömer dedi ki hayır. Biz Abu Bakır dedi ki size biat edeceğiz. Siz bizim liderimizdiniz. Ve aramızdan iyisiniz. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en sevdiği sizsiniz. Böyle diyerek Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır'ın elini tuttu ve biat etti ve insanlar dahi biat ettiler.
Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır'ın elini yakaladı. Dedi ki biyetimizi alın ve Hazreti Ömer biyet etti ve arz etti: ey Ebu Bakır, size Resulullah emretti, namaz kıldırın. Siz halifetullahsınız. Biz size halife beyat ediyoruz ki Resulullah sizi bizden daha fazla seviyordu. Murtadlerin fitnesi konusunda yazılıdır Siret İbni Hişam'da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat olduğu zaman Müslümanlar musibetleri çoğaldı. Hazreti Ayşe'den bir rivayet geldi bana. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Araplar mürted oldular. Yahudiler ve Ensarlar kalktılar. Hristiyanlar. İbn-i İshak diyor ki Hazreti Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman kendisinden sonra Ebu Bakır halife oldu ve Araplarda kim küfür etmek isterse küfür etti. Hazreti Ömer bin Hattab Hazreti Ebu Bakır'a dedi ki siz insanlarla nasıl savaşacaksınız? Resulullah buyurmuştur. Bana emredilmiştir ki bunlarla savaşayım. Öyle ki onlar la ilahe illallah'ı kabul etsinler. Yani la ilahe illallah'ı kabul edenlerle savaşmayacağım. Her kim onu kabul ederse kendi malını canını koruyacak. Bir hak dışında ve onun hesabı Allah katındadır. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Allah adına yemin ediyorum namaz ve zekat arasında kim fark ederse ben onunla savaşacağım. Çünkü zekat malın hakkıdır ve Allah-u Teala'nın hakkıdır. Eğer bana bir küçük bir şey vermek istemedilerse ben mutlaka onun için de savaşacağım. Hazreti Ömer bin Hattab diyor ki Allah adına yemin ediyorum ben gördüm. Allah Hazreti Ebu Bakır'e göğsünü açtı savaş için. Anladım ki bu haktır. Hazreti Usama bin Laden'in ordusunun gönderilmesi konusunda Hazreti Ebu Bakır Hazreti Usama'nın bazı nasihatler etti. Hazreti Ebu Bakır kendisiyle beraber yürüyordu. Hazreti Usama rica etti siz binin yahut ben de ineceğim. Hazreti Ebu Bakır dedi ki sen inme. Allah adına yemin ediyorum ki ben binmeyeceğim. Ve bana ne oldu ki ben Allah yolunda biraz kendi ayaklarımı toprakla doldurmayayım. Kim bir adım atarsa 700 mükafat yazılır. 700 derecesi yükselir. 700 hatası affedilir. Nasihat ettikten sonra Hazreti Ebu Bakır Hazreti Usama dedi ki eğer uygun görürsen Ömer vasıtasıyla bana yardımcı ol. Ömer burada kalsın demek istedi. Hazreti Ömer orduya kattıydı. Hazreti Usama izin verdi. Hazreti Ebu Bakır devrinde Yamama Savaşı'nda 70 Kur'an hafızları şehit oldular. Bu konuda Hazreti Zeyd bin Sabit Ansari rivayet eder. Hazreti Ebu Bakır bana Yamama'daki insanlar şehit edildiler. O zaman yanında Hazreti Ömer vardı yanında. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Ömer bana geldi. Bana dedi ki Yamama'nın savaşında insanlar öldüler. Korkarım ki kariler ölmesinler. Öylece Kur'an'ın büyük bir kısmı zayi gidecek. Sen Kur'an'ı bir yerde birleştir. Benim düşüncem şudur ki siz Kur'an'ı bir yerde birleştirin. Hazreti Ebu Bakır dedi ki ben Ömer'e dedim ki ben böyle nasıl yapmayayım ki Resulullah'ın yapmadı. Ömer dedi ki Allah adına yemin ediyorum ki bu sizin işiniz iyidir. Ömer bana sık sık söyledi. Sonunda Allah-u Teala benim göğsümü açtı. Ben de aynısını uygun görüyorum. Ömer'in uygun gördüğünü. Zeyd bin Sabit dedi ki o zaman Hazreti Ömer onun yanında duruyordu. Sessiz dedi. Konuşmuyordu. Sonra Ebu Bakır dedi ki sen genç akıllı birisisin. Sana kötü düşünmüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için vahiy yazıyordun. Onun için Kur'an nerede olursa sen onu araştır ve onu alarak bir yerde cem et. Zeyd bin Sabit dedi ki Allah adına yemin ediyorum dağlardan bir yerden bir yere götürme emretseydi zor olmazdı. Bu iş gibi
yapmam etmek, yani Kur'an-ı Kerim'i cem etmek. Dedim ki siz nasıl bu iş yapıyorsunuz? Resulullah'ın yapmadığını. Hazreti Ebu Bakir dedi ki Allah adına yemin ediyorum ki iyi iştir. Ben onunla sık sık dedim ki ondan sonra Allah-u Teala benim göğsümü açtı. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ömer'in göğsünü açtıydı. Sonra Kur'an-ı Kerim'i araştırmaya başladım. Deri parçaları ve kemikler ve insanların göğüslerinden ve hurma ağaçlarından aramaya başladım. Hazreti Seman Salim yanındaydı. Başka birisinin yanında yoktu. Onlar şöyledir. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Yani mutlaka aranıza bir Resul geldi. Zor geliyor kendisine. Haristir sizin için, iyilik için. Allah-u Teala merhamet edendir. Hadiste bu zikir vardır, yazılıdır. Bundan sonraki ayet dahi olacak. Belki de. Sonra rivayet var. Evraklar Hazreti Ebu Bakır'ın yanında kaldılar. Allah-u Teala kendisini vefat etti. Sonra Hazreti Ömer'in yanında kaldı. Allah-u Teala kendisini vefat etti. Sonra Hazreti Hafsa binti Ömer'in yanında kaldı. Sonunda ondan dahi zikir geçtiği gibi Hazreti Osman aldı. Şimdi bu zikir devam ediyor. İnşallah gelecekte dahi zikredilecek. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر